Witam cię serdecznie, dzisiaj porozmawiamy sobie trochę na temat PvE w Albionie. A raczej jak je robić, gdzie je robić, czy je robić i w ile osób i czy się opłaca, czy się nie opłaca, także przejdźmy dalej. A jeśli chodzi o solo, to pierwsze co przychodzi na myśl to oczywiście misty, a dokładniej Nightfall Abeje, czyli te dungi na mistach. Bo jakby sam open world w mistach oraz same kampy na open worldzie, one tego fejma nie dają zbyt dużo. Aczkolwiek Nightfall Abeje jak najbardziej. Czy robisz tier piątkowy, czy oczywiście żółty, czy robisz tier szóstkowy, siódemkowy, ósemkowy? Oczywiście ósemkowy najlepszy, aczkolwiek każdy z nich daje tego fejma po prostu dużo. Już nie mówię o dropie, bo drop tam też jest zadziwiający dobry jak na content solo PvE, bo w Albionie jest troszkę tak, że solo PvP jest bardzo mocno znerfione, z jednym wyjątkiem, ale do tego przejdziemy zaraz. Choć fejmienie na mistach to temat dosyć oczywisty, bo jednak pewnie każdy wam mówił, że tam jest spoko fame, tam warto chodzić, spoko drop. Ale oczywiste są też solo dungi, których przykładowo nie opłaca się zupełnie robić, z tego powodu, że drop jest tragiczny, fame jest tragiczny, wszystko tam jest kurwa tragiczne. Oczywiście w porównaniu do innych contentów, no. Ale dobra, skoro już wiesz, że misty ok, solówki B, to co możesz zrobić jeszcze dalej? Możesz też farmić ewentualnie moby w open worldzie. To się po prostu biegasz sobie po otwartym świecie na mapach T7, T8, szukasz bossów, sobie je zabijasz i sobie expisz. Co też wychodzi dobrze, tym bardziej jak masz daily bonus do expa w open worldzie, to wychodzi to bardzo, ale to bardzo opłacalnie. Na pewno lepiej niż solówki. Ale dobra, chcesz pójść krok dalej i podexpić troszkę więcej w krótszym czasie. Masz do tego parę możliwości. Oczywiście masz awarołdy, w których możesz, bić albo zielone skrzynki, tak jak ta gra jest do tego przystosowana, albo pójść o krok dalej i przykładowo masz niebieską skrzynkę na awalońskiej mapie. Wjeżdżasz sobie na tą skrzynkę na sam środek do bossa, który jest przeznaczony dla grup 7-osobowych. I oczywiście jak zbijesz tego bossa, skrzynki nie otworzysz, bo musiałbyś zbić wszystkie moby. Ale to, ile ten boss daje expa, wynagrodzi ci ten czas kilkukrotnie, jak go zabijesz. Dla bicia samych bossów na niebieskich skrzynkach warto, a jeśli chcesz jeszcze dodatkowo mieć loot, no to bij rzeczywiście te zielone skrzynki. To też jest spoko taktyka i te moby też potrafią ładnie sypnąć. I no, oczywiście jak masz skrzynkę fioletową, złotą, no to tego expa jest multum. Aczkolwiek na ogół git taktyka, dużo możesz tam wyciągnąć. Myślę, że na sam koniec creme de la creme, czyli solowanie statików. I to już jest miejsce, które jest troszkę RNG. Z tego względu, że nigdy nie wiesz, jakie są bossy w statiku, czy będą szczury, czy te szczury cię zabiją, czy będzie jakiś divekom, który cię zabije, ale to już powiedzmy, że błąd statystyczny, czy tam padniesz od nich, czy tam nie padniesz od nich. I skupmy się bardziej na tym, ile tam możesz wyfejmić i ile możesz tam ewentualnie zarobić. Wyfejmić możesz tam bardzo dużo, ponieważ przykładowo czerwone czy pomarańczowe bossy solo dropią tyle fejmu, że naprawdę warto, a co za tym idzie, możesz otworzyć skrzynkę, czego na Avaroadach już nie możesz zrobić, bo w Avaroadach musisz zbić całego kampa, w statiku nie trzeba zbić całego kampa, wystarczy przeważnie zbić samego bossa i z 2-3 moby, a czasem żadnego moba. Także czy warto? No oczywiście, że warto, tylko że to jest spore ryzyko. Teraz możemy przejść do bardzo podobnego tematu, czyli grupowe dungeony. I czy warto to robić w porównaniu do statików? No w sumie to warto, bo to jest miejsce, które jest milion razy bardziej bezpieczne niż statik. Postawisz sobie czujkę na wejściu, ty sobie wchodzisz do tego dunga, expisz, czyścisz moby i w sumie jak ktoś wejdzie ci do tej grupówki, to co? No to sobie z niej wyjdziesz, bo masz czujkę, nie? W statiku już takiego przywileju nie masz. Jak cię zdajwują, to po prostu albo ty ich zabijesz, albo oni ciebie. Więc myślę, że warto się zastanowić. Szczerze, sam tego nigdy nie robiłem, bo jednak wolę tą bardziej ryzykowną opcję, czyli statiki. Ale myślę, że na sam start przed statikami takie solowanie grupówek chyba to nie jest zły pomysł, co? Czy my omówiliśmy już cały temat solo? Czy ja o czymś kurwa nie zapomniałem? Chyba nie. Jeśli o jakimś sposobie zapomniałem, to napisz w komentarzu, proszę. I teraz możemy przejść do sposobów, do których będziesz potrzebował grupy, prawdopodobnie gildii. No, najlepiej te uznajmy od 5 do 7 osób. I dobra, taka najbardziej podstawowa opcja to jest static dungeon albo grupowe dungeony. I tutaj temat jest bardzo podobny, ponieważ static dungeon jest mniej bezpieczny, daje troszkę więcej, jeśli chodzi i o loot, i o expa. Aczkolwiek grupówki są bardziej bezpieczne, ale dają tych nagród leciutko mniej. I czy warto? Definitywnie. Będziesz miał tam więcej expa niż jakbyś robił to w grupie. Ale dobra, czy możesz zdobywać więcej expa niż na statikach i na grupówkach? No oczywiście, że możesz. Przykładowo możesz robić złote i niebieskie skrzynki na awalońskich ścieżkach. To dropi tak ogromne ilości fejma, że sam się ostatnio zdziwiłem, jak poszedłem na ten content. Więc czy to jest dobre? Jest to zajebiste. No tylko tutaj dochodzi kolejny aspekt, że jest to dosyć niebezpieczne, z tego względu, że w każdym momencie może wejść ci na plecy ekipa small scale'owa, po prostu pod dive'a lub druga ekipa PvE, która będzie się chciała z tobą bić.
Więc ryzyko istnieje, aczkolwiek nagroda, którą możesz za to osiągnąć, jest naprawdę duża. A jak już jesteśmy przy ryzyku, no to istnieje taki jeden wspaniały, idealny fame farm w Albionie. Jest to World Boss. Tam expa w godzinę możesz zdobyć tak dużo, jak nie zdobyłeś przez ostatni kurwa tydzień. No tylko, że jaki jest w tym wszystkim problem? Jak pojedziesz sobie na World Bossa, jakiegokolwiek World Bossów na mapie, masz kilka, które zresztą wam pokazuję teraz. Ale przychodzi jeden mały problem. Każdy World Boss jest obstawiony przez ekipę, która expi, drugą ekipę, która expi, przez bomb skład, który robi dla tej ekipy i przez gromadkę szczurów. A gdyby tego było mało, to na każdym gejcie będzie ci stała przynajmniej jedna czujka, na każdym wjeździe do World Bossa będzie ci stała kolejna czujka, więc czujek mniej więcej będzie z 8 na mapę, szczurów tak też z 5-6, dwie ekipy i bomb skład. Także czy dasz radę to zrobić? No nie. No oczywiście możesz zapłacić około 5 milionów od osoby za godzinę, nie? Ale czy warto? No to już sobie odpowiedz sam. Okej. Są jeszcze inne sposoby na fame farm w grupie. Zawsze masz awalońskie dungeony, które szczerze mówiąc są moją ulubioną formą fame farmienia. Tu już nie chodzi o sam exp, bo tego expa rzeczywiście jest tam troszkę mniej niż na World Bossie, aczkolwiek jest bardzo duża przyjemność zrobienia tego dunga. Po pierwsze, masz bardzo fajną szansę na dobry drop. Po drugie, wizja robienia w 20 osób jednego dunga, który rzeczywiście jest dosyć wymagający. DPS musi być naprawdę dobry, tank musi być dobry, support musi być dobry, healer musi być dobry. Więc każdy jakby daje z siebie wszystko po to, żeby tego dunga zrobić jak najszybciej, jak najlepiej i jak najefektywniej. Plus, no miły wizualnie content. Jakby myślę, że te Avalony rzeczywiście wyglądają najładniej ze wszystkich contentów PvE. Są takie najbardziej, choć właśnie jeśli chodzi o przystępność, to już nie są takie przystępne, bo na Avalona przeważnie jest tak, że na Depsa bierze się 6-4 DPS-a, czy tam nawet tier wyższe od tego, żeby zrobić mapkę 8.1, 8.2, 8.3. Więc content dosyć drogi, aczkolwiek umiera się też dosyć rzadko. Mam wrażenie, że zacząłem trochę speedrunować ten odcinek, nie? Że tak trochę wszystko naraz omówiłem. Jest taka fundamentalna konkluzja na koniec. Czy warto robić expa solo, czy warto robić expa duo? No generalnie oczywiście, że warto. Tego expa możesz dużo nazbierać, to nie jest takie trudne, aczkolwiek czy nie lepiej robić to w grupie? Czy w grupie nie zdobędziesz tego więcej? No właśnie problem w tym, że zdobędziesz. Albion jest grą nastawioną zdecydowanie na to, żeby grać w tą grę w grupie. To znaczy minimum te 5-7 osób, czy tam na awalonskie dungi 20. Twój progres będzie po prostu znacznie szybszy, jeśli o to chodzi, więc szczerze bym ci polecił dołączyć do jakiejś gildii, czy tam grupką znajomych, po prostu pochodzić w troszkę większej grupie niż mniejszej. Ale mógłbym pierdolnąć clickbait, że zdobyłem 10 milionów expa przez ostatnią godzinę. I czy da się to zrobić? No da się to zrobić, ale musisz mieć na tyle duże doświadczenie, że jeśli takie masz, to nie klikniesz ten film, czyli to się troszkę mija z celem. I no, raczej tego nie planujemy robić. Chciałem ci trochę pokazać taką pulę contentów, które możesz robić w Albionie, żeby się rzeczywiście wyekspić. I taką, jakbym miał ustalić taką tier listę tego, jak wlatuje exp, to jest dosyć to problematyczne. Z tego względu, że Avarody, troszkę RNG, nigdy nie wiesz, gdzie zdobędziesz złotą, kiedy zdobędziesz złotą skrzynkę, po jakim czasie lub po jakim czasie niebieską z jakimś ładną, przykładowo fioletową skrzynką. Samo World Boss, nie wiesz, czy nie pojedziesz, nie spotkasz takiej ekipy, o której ci mówiłem i też stracisz swój czas. Czy przykładowo, czy pójdziesz na Avalona i dostaniesz dive'a i ten czas tego robienia kontentu się zdecydowanie wydłuży lub będziesz miał całą ekipę i to będzie trwało dłużej. Tak samo jak pójdziesz na Statika z trochę gorszą ekipą, to też tego expa będzie mniej, więc czy robienie tier list kontentów PvE ma sens? Chyba nie. To wszystko, generalnie Albion polega na RNG. Tu masz tyle różnych zależności, że ciężko jest wszystko sklasyfikować bardzo zero-jedynkowo. Oczywiście możesz zakładać idealne scenariusze i bazować na tych idealnych scenariuszach, ale czy idealny scenariusz się zawsze sprawdza? No nie, więc... Myślę, że wszystko najlepiej dozować z umiarem. Taką bardzo, no nawet misty nie są, nawet te misty abeje nie są stałe, ponieważ wejdzie ci na plecy Rohaty na 8.4 czy jakiś inny BL 8.4 i po prostu cię zabije. I tutaj się pojawia problem z wydajnością, co, jak, gdzie przeliczyć. Także podałem wam możliwości z pewną dozą komentarzu, czy warto, czy nie warto. I myślę, że warto właśnie spojrzeć na te kontenty, żebyś sam sobie je zagrał, sam ocenił, gdzie najlepiej expić bronię. No, ewentualnie World Boss, tylko tam no troszkę trzeba się postarać, żeby go w ogóle zrobić. Jak milion ekip i szczurów ci wchodzi na plecy i cię kurwa męczy. Także co, myślę, że się nagadałem wystarczająco. Mam nadzieję, że nie gadałem głupot za dużo.
I dzięki bardzo, że oglądałeś. Możesz wpaść na naszego Twitcha, na którym codziennie streamujemy o godzinie 16, mniej więcej do 20-21, także co? Ja ci bardzo dziękuję, do usłyszenia, cześć.